Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Kapineti. ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, mo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo ʻetau maʻa lali, feʻauhi sivi hiva kakala ʻo e efiafi ni, Lord Lasike. Tapu mo e faifekau, Laki P. Feleti, ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Tonga, Tauʻatāina mo Haʻa Lotu. Tapu mo e Talēkita Pule ʻo e Takimamata, pea pehē ki he kau Talēkita Pule ʻo e ngaahi potungāue, kau fakamaau, kau fakaafe makehe, kuo mou meʻa mai he houa ni. Tapu mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi kalapu, pea mo e ngaahi kau hiva, pea mo e kau poupou hono kotoa pē, ʻoku tau lōnuku he kolo Heilala he efiafi ni. Tuku ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni ki he houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua, ʻoku mou meʻa mai he fakamafola ʻatā mo e lea, he ngaluope pea pehē ki he letiō, ʻi he ui ʻa e ʻOtu Felenite, mei he Letiō Tonga, pea mo e Letiō Broadcom FM 87.5. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā ke u fatongia atu ʻaki hono fakataulama ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, mo homou potungāue takimamata, pea mo e folau ʻeveʻeva. ʻOku ou kole ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ha lotu, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e tangataʻeiki faifekau, Laki P. Feleti, ke ne tataki kitautolu ʻi ha lotu. Mālō. ʻOku ou kole ke u lau atu pē muʻa e kiʻi veesi ko eni mei he 98 ʻo e ngaahi Saame, ke kamata ʻaki e lotu pea mo e ngāue efiafi ʻoku tau ʻi ai. Kalanga ʻi he fiefia kia Sihova, ʻa māmani kotoa pē. Kalanga ʻi he leʻo lahi mo e fiefia, pea hiva fakamālō. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e haʻape, ʻaki ʻa e haʻape pea mo e leʻo ʻo e saame. Mou kalanga fakafiefia ʻaki ʻa e ngaahi meʻalea, mo e leʻo ʻo e meʻalea, ʻi he ʻao ʻo Sihova ko e Tuʻi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke aoniu ʻi langi na pea fakaleveleva he maama ʻoku mau ʻi ai. Ko hoʻo fakaleveleva mo hoʻo aoniu ʻoku mau kau ai he efiafi fakakoloa ko eni. ʻI he efiafi ko eni naʻe fokotuʻutuʻu he Potungāue Takimamata ke fakahoko ai e polokalama ʻo e pō ni. Pea mahino naʻe tuʻu matāmatangi mo hono ngaahi faingataʻa. Pea naʻe lahi hono ngaahi pole ka ko ʻemau kau he efiafi ko eni, makatuʻunga pē he taki mo e kapiteni folau ʻa e ʻAfiona. Tuʻu fakamakatuʻu ai e ngaahi faingataʻa ka mau hao mai, mau lave ai he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko koe ia ko e ʻOtua ʻi he toka ʻi maʻananga. Ka ko ʻemau kau he efiafi ni ʻoku mau fakamālō ai. Mālō ʻoku ongo mai kiate kimautolu ʻoku lakoifie pē hau e fonua. Kuini ē mo e fale ʻo Haʻa Maʻafu. Houʻeiki e fonua kae ʻumaʻā ʻa e puleʻanga ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Ko e koloa ʻo e efiafi ni ʻoku kei fakalaumālie ʻa e faifekau, ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ko eni. Nōpele Lasike ni ʻoku ʻi heni koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e ngāue he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ngalo heʻemau lotu ʻe ʻOtua Māfimafi ʻa e CEO ʻo e potungāue ko eni kae ʻumaʻā siʻono kau ngāue. Ko ʻemau fakamatala meʻa ki he ʻAfiona ka ko e ʻOtua koe ʻoku maʻananga e meʻa kotoa he maama ʻoku mau ʻi ai. Siʻi kinautolu eni kuo fili mai ke nau hanga ʻo sivi e ngaahi hiva he pō ko eni. Kau ai ʻa e ʻAfiona, maama mo ivi, fakakakato ʻiate kinautolu. Siʻi ngaahi kalapu hiva kae ʻumaʻā siʻi ngaahi kau hiva. Mau fakafetaʻi kiate koe hoʻo foaki talēniti ke fai ʻa e ngaahi punake pea faʻu. Pea te nau fanongo ko honau leʻo hangē ko e Saame ʻoku mau lau he pō ko eni. Ko ʻemau hiva he pō ko eni, ko ʻemau ʻatu homau talēniti ke kei lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, Laumālie Māʻoniʻoni, ko e polokalama ē te mau fai. Ko e meʻa ʻoku tonu ke aʻusia ʻemau lotu vaivai fakakakato lotu ʻa mei langi na. Tau ngāue ʻa mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona pea huluhulu kimautolu, fakamālohia kimautolu he polokalama te mau fakahoko he pō ko eni. Ko e ʻuhinga e polokalama ko eni ko ʻemau teuaki ko hono fakamanatua e taʻu 65 ʻo ʻEne ʻAfio. Mau e ngaahi polokalama ʻoku mau fakahoko ke kei fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. mo e tauhi lelei kuo ke fai ki he hau e fonua. ʻOtua Māfimafi, tau ngāue mo koe pea ke tataki kimautolu he polokalama e pō ko eni. Mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau he lotu lelei kuo fai ʻo kamata ʻaki ʻa e maʻalali ʻo e efiafi ko eni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe fakaafeʻi ʻa Siosiua Poʻoi Pōhiva ke ne fakafofonga atu ʻa e lea talitali mei he Potungāue. Mālō. Fakatapu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fakalangilangi ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, Lord Lasike, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kakato kuo ʻosi hono ʻaofaki. Ko e taha ʻo e ngaahi makatuʻunga ʻo hano folaua ʻe he kau folau ʻeveʻeva ha fonua ko ʻenau fie ʻilo ki he tōʻonga moʻui fakafonua e fonua ko ia. Pea ʻoku kau ai e ngaahi hiva kakala fakatonga ʻi he anga fakafonua ʻoku ʻamanaki ʻe he kau folau ʻeveʻeva ke nau fanongoa mo mātā. Pea ʻoku fiefia e Potungāue ke fakaʻaiʻai ʻa hono paotoloaki ʻo e hiva kakala ʻo makatuʻunga ai ʻa e efiafi ni. Fakalangilangi, Lord Lasike. Ko e efiafi ni, ʻoku lēsisita ke kau mai ki he polokalama ni ha ngaahi kulupu hiva ʻe ono fakakātoa. Ko e lahi taha ko e ngaahi kalapu kava Tonga, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kulupu toʻutupu. ʻA ia ʻe toki fakaikiiki atu he MC. Fakalangilangi, kae pehē ki he kau fakaafe kotoa pē. Pea mo e kakai ʻo e fonua, kuo mou lava mai ki he kolo Heilala he efiafi ni. Pehē foki ki hotau kāinga, maheni, fāmili kotoa pē, ʻoku mou meʻa mai he ope, mei tuʻapuleʻanga, ʻi he tekinolosia fakaʻelekitulōnika. ʻOku mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Mo e fakatauange ke hoko ʻa e hiva, ʻa e kau hiva ʻi he efiafi ni ke mou fiefia ai. ʻIkai ko ia pē, ka ko ha koloa ia ki hono tala foʻou ʻa hotau hisitōlia ʻo ngāueʻaki ʻa e hiva. Fakaʻosi, ʻoku ʻoatu hena e kole ʻe ua ko eni ki he kau poupou kotoa pē ʻo e ngaahi kulupu takitaha, ke mou kātaki ʻalā fiefia lelei pē he efiafi ni. He ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke tauhi ʻa e melino mo e maau ʻi heʻetau kātoanga ni. Pea ke fakamanatu atu pē, ko ʻetau nofo ni kotoa, ko e nofo pē ʻa kāinga. Fakaʻosi ʻoku ou kole atu ke mou tokoni mai ʻi heʻetau kau tafi, ʻaki hano toʻotoʻo atu ha kiʻi laʻi veve ʻoku ke vakai atu ki ai ʻo faʻo ki he ngaahi kapa veve kuo teuteu ʻe he Poate Taulanga, pea pehē foki he Potungāue Takimamata ʻa Tonga ʻi he taimi tuku. ʻOku ou fakatauange pē te tau maʻu ha polokalama sivi hiva, melino, fiefia mo monūʻia. ʻOfa lahi atu. Fakamālō kia Siosiua Poʻoi Pōhiva, ko e ʻōfisa māʻolunga mei he Potungāue Takimamata, ʻi he fakafofonga mai ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. Kātaki ka tau toe pasipasi mai ʻa e kamata ʻo ʻetau polokalama. Hangē ko e meʻa ne fakahoko ʻe Poʻoi, kau hiva ʻo e ono ʻo e efiafi ni, ka kimuʻa ke tau hoko ki he ʻuluaki kau hiva te nau tafi malaʻe he pongipongi ni, tuku muʻa ke u fakafeʻiloaki atu ʻa e kau fakamaau, pea pehē ki he ongo ʻātita, nau fuesia ʻa e fatongia mafatukituki ʻo e efiafi ni ko hono fakamāuʻi, pea mo hono fakamāʻopoʻopo ʻa e ola ʻo ʻetau sivi hiva. ʻOku konga ua foki ʻa e feʻauhi ʻo e efiafi ni, ʻi he konga ʻuluaki ʻe fakahoko atu he ngaahi kalapu ʻenau hiva fili. Pea naʻe tuku tauʻatāina pē ke nau fakahoko ha hiva ko e fekauʻaki pē mo honau kolo mo honau ngaahi mātanga, pe ko e takimamata. Pea ko e konga hono ua leva, te nau hivaʻi ʻa e Maʻimoa ʻo e Tavake, pea tauʻolungaʻi. Pea ko ia ko e kau fakamaau ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e kau fakamaau ʻe toko tolu ki he sivi ʻo e hiva, pea mo e kau fakamaau ʻe toko tolu ki hono sivi ʻo e tauʻolunga. Pea ko e kau fakamaau ki he hiva, ʻoku ou kole kia ʻAtolomake Helu ke ne meʻa hake ʻo fakafeʻiloaki ia ki he matanga haʻane taʻataʻalo. Kātaki ʻAtolomake. Mālō. Ko e fakamaau hono ua, ʻAtunaisa Taumuepeau. Pea mo e fakamaau hono tolu ko Faiva Mālie. ʻE ʻikai te u toe fakamatala, ka ko e puipuituʻa ʻo e kau fakamaau kuo maheni pea meaʻi ʻe he Tonga kotoa ki he tafaʻaki ʻo e mūsika. Ko ʻetau kau fakamaau ki hono fakamaauʻi ʻo e tauʻolungaʻi ʻo e Tavake, ʻo e Maaʻimoa Tavake he efiafi ni, ʻoku kau mai ki ai ʻa Pasemata V. Taunisila. Kātaki mou pasipasi mai. Pea mo Lupe Haʻamoa ʻIlaiū. Pea pehē kia Metuliki Fakatava. Fakamālō atu. Mei he tēpile ʻa e ʻAatita ʻoku ʻi ai ʻa e ongo ʻōfisa ʻe ua mei he Potungāue, ko Fakaʻosi Lemoto, Lemoto Fakaʻosi. Pea mo Meleoni Vakapuna. Mālō. Te tau hoko atu leva ki he takai ʻuluaki, ʻa ia ko e hiva fili. Pea ʻoku tafi malaʻe mai ai ʻa e kau hiva Kalapu Siafu pea mei Nukunuku. Pea ʻoku ou kole ke fakahoko atu pē ʻe ko e lava hake ko ē ki he siteisi ke mou takai hake ʻi he tafaʻaki fakahihifo ʻo e tēniti. Lava mai ai pea ʻi he hili hoʻomou hiva mo e feʻauhi pea mou hifo ʻi he tafaʻaki fakahahake. ʻE fakafaingamālie ʻa e siteisi ki he hokohoko ʻo ʻetau ngaahi hiva. Kalapu Siafu pea mei Nukunuku, ko e hingoa ʻo ʻenau hiva fili ko e Langa ʻo Tonga. ʻI he efiafi ni ʻoku taki mai ʻa e Palesiteni ko Mafua ʻIvakatau, pea ko e faihiva ko Brian Mateo. Mālō, mālie hiva. Ko e kalapu Siafu ia pea mei he kolotau ʻo Houle mei Nukunuku. Pea mo hono palesiteni ko Tauʻakiloto, pea mo e Angi Maika Sokoleti. Kātaki ka tau toe pasipasi mai ʻa e ʻuluaki kalapu kuo nau hivaʻi ʻenau hiva ko e Langa ʻo Tonga ʻi he takai ʻuluaki ʻo ʻetau feʻauhi he efiafi ni. And for the sake of our non-Tongan speakers, that was our first kava club called Siafu from Nukunuku, singing Langa ʻo Tonga. Next on stage is the Kau Hiva Hala Tuku Tonga, pea mei Maʻufanga, with their composition Lelei e Tuʻu. Ko hono palesiteni ko Mafua ʻi Vakataumai, pea pehē ki he faihiva ko Brian Mateo. Maʻu pē ʻa e kau hiva mei he Hala Tuku Tonga, mei Maʻufanga, pea mou lava mai leva ki he funga siteisi ke fakahoko hoʻomou feʻauhi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kau sponsor ʻo e Heilala Festival ki he taʻu ni, pea ʻi he Supreme category, ʻoku tau fakamālō ai ki he Fiji Airways, Pea ʻi he elite sponsors, ki he MBF Bank, Chinese Embassy, the New Zealand High Commissioner to Tonga Office, Fehoko Arts, Digicel Pacific, pea mo e Tonga Power Limited. ʻI he kalasi heilala Platinum, ʻoku tau fakamālō ai ki he National Reserve Bank of Tonga, BSP Bank, Lion Liquor, Spare Parts Zone, mo e Little Italy Hotel and Restaurant. Pea ko e kau sponsor ʻi he Silver category, ʻoku fakamālō ai ki he Billfish Bar and Restaurant, Nishi Trading, Waterfront Restaurant, pea mo e Likuʻalofa Resort. Nautolu ʻoku nau poupou mai ki he Uike Heilala ʻo e taʻu 2024, ʻo e taʻu ko eni pea mo e Heilala Village. Tau kau hiva hono ua, mei he Hala Tuku Tonga, mei Maʻufanga. Mo e hingoa ʻenau hiva ko e Lelei e Tuʻu. Mālō. Tongiaki. Mālie hiva pea mālie faʻu. Fakamālō atu ki he kau hiva Hala Tuku Tonga pea mei Maʻufanga. Kia Mafua-ʻi Vakataumai kae ʻumaʻā Brian Mateo ʻi hono tataki mai ʻo ʻenau kau hiva. Mālō. Ko ʻetau feʻauhi hono ua ia, kalapu hono ua ki heʻetau feʻauhi ʻi he konga ʻuluaki he efiafi ko eni. Pea ko e fika tolu, ʻe feʻauhi atu ai ʻa e Tākanga Toʻutupu, pea mei Teʻekiu. Ko hono palesiteni ko Tonga Matamoana, pea pehē ki he angi ko Tongo, pea mo e faihiva ko Havea Papatai. Tākanga Toʻutupu mei Teʻekiu. Nau fakahoko atu ʻenau foʻi hiva ko e Mounu Hangē ko e Laʻā. Ko e hokohoko ʻetau ngaahi hiva ki he efiafi ni, ne kamata mai he kalapu Siafu, ko e fika ua eni toki lava atu ʻa e kau hiva ʻo e Hala Tuku Tonga. Fika tolu ʻe hoko mai ai ʻa e Tākanga Toʻutupu pea mei Teʻekiu. Fika fā ʻa e kalapu Fāʻonelua pea mei Lapaha. Fika nima ʻa e kalapu Sikolasipi Motu Maka pea mei Kalaʻau. Pea ʻe toki fakaʻosi mai ʻetau takai ʻuluaki ʻe he kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tuku Tonga pea mei Maʻufanga ai pē. ʻI he polokalama ko eni ʻa e Heilala, ʻa ia ʻoku fakahoko kotoa mai pē ki he kolo Heilala, ʻi he uike ni pea mo e uike kahaʻu. ʻI he ʻaho ʻapongipongi taimi tatau pē ʻi he 6 efiafi ʻe fakahoko atu ai e ngaahi fakaʻaliʻali ʻa e ʻapiako Ex-Community School. ʻOku ʻoatu ai pē fakaafe ke mou meʻa mai ki ai, ke tau mamataʻi ʻa e ngaahi talēniti ʻo ʻetau fānau pea mei he akoʻanga ko eni ʻa e Ex-Community School, pea ʻi he Falaite, taimi tatau ai pē ʻi he kolo Heilala, ʻe fakahoko atu ai ʻa e feʻauhi tauʻolunga junior ʻa e tamaiki fefine, longaʻi fānau pea mo e lotoloto. Tau kei talitali pē ki he kau hiva pea mei he Fuekafa. Nau lava mai ki he siteisi. Pea mo e fakamālō ai pē ki he ngaahi hoa ngāue pea mo e kau sponsor ʻoku nau fetakinima mo oumouma taha pea mo e Potungāue Takimamata kae ʻumaʻā ʻa e Poate Maʻu Mafai ki he Takimamata ʻi hono fakalele ʻa e polokalama Uike Heilala ʻo e taʻu 2024. Holo pē hoʻo meʻa fakalāngilangi. Naʻa ʻoku ngali faingamālie DJ ke tuku mai ha kiʻi fasi kae fakamāʻopoʻopo mai ʻa e kau hiva Tākanga Toʻutupu. Mālō. Te tau hoko atu ki he kalapu 462 pea mei Lapaha. Pea mo ʻenau hiva ko e Takimamata. Ko ʻenau hiva fili ia ki he efiafi ni, pea ʻe toki hoko mai leva ʻa e tākanga toʻutupu ʻa Teʻekiu ʻi honau tuʻa ʻo ka hili ʻa e hiva ʻa e kalapu 462. Ko e kole atu ki he matanga ke mou pasipasi mo talitali ʻa e kalapu 462, ʻenau fakahoko atu ʻenau feʻauhi ʻi he takai ʻuluaki. Mo ʻenau hiva ki he Takimamata. Ko e palesiteni ko Sione Toʻa, kau mai hono angi ko Uavalu Kauvaka, pea mo e faihiva ko Sione Fetuʻu ʻAho. Kalapu 462 pea mei Lapaha, pea mo e Takimamata. Kalapu 462 ia pea mei Lapaha, pea mo e takimamata ʻi heʻenau langa. ʻOku kātaki toe pasipasi mai e kalapu 462, ʻo e fakamālō atu ki he Palesiteni Sione Toʻa, ʻi hono tataki mai ʻa e kau hiva he efiafi ko eni. ʻE hoko mai leva ʻa e kau hiva hono fā, Tākanga Toʻutupu mei Teʻekiu, pea mo ʻenau hiva ko e Mounu Hangē ko e Laʻā. Hiva fili ia ʻa e Tākanga Toʻutupu mei Teʻekiu, ko e Mounu Hangē ko e Laʻā. Ko e ngaahi kalapu foki ko eni ʻoku nau kau mai he efiafi ni, ʻoku nau poupou maʻu mai ai pē ki he ngaahi feʻauhi pehē ni ʻoku fakahoko he Potungāue ʻi he ngaahi uike heilala kuo maliu atu. Pea mo e fakaafe ki he ngaahi kalapu kava Tonga ʻo e fonua ke nau kau mai. Poupou ʻa e Maʻimoa. Ka hili ʻa e hiva ko eni ʻa e Tākanga Toʻutupu ʻo TQ, pea teuteu mai ʻa e kalapu sikolasipi Motumaka, pea mei Kalaʻau ʻi honau tuʻa, fakamolemole. Ko e tākanga toʻutupu ia mei Tekiu. Kātaki ʻo toe pasipasiʻi mai ʻa e kau hiva ko eni mei Tekiu mo ʻenau hiva ki he takai ʻuluaki, ko e Mounu Hangē ha Laʻā. Tau hoko atu ki he kau hiva hono nima, Kalapu Sikolasipi Motu Maka, pea mei Kalaʻau, pea mo ʻenau hiva, ko e Tāpinga ʻa Motu Maka. Pea mo e fakamālō atu ai pē ki he Tatali fiefia pē ki he Tonga kotoa ke mou kau mai he pō ni. Heilala Festival. Pō ni hono tolu e hokohoko atu ʻetau polokalama mo tolu ke toe fanongo mai he taimi ni. Ko e konga ʻuluaki eni ko e hiva fili pea ko e fiemaʻu e ngaahi mātanga ko ē ʻo e kolo. ʻAi te nau laulau ki he ngaahi mātanga ʻo e kolo takitaha ʻi he taimi ni. Heilala Platinum Sponsors, Fakalanga ko ia e pō ni, National Reserve Bank of Tonga, BSP Bank, Lion Liquor, Spare Parts Pea tau hoko atu ʻe matu ko e konga ua, foki ai ko e konga ua ko e Maʻimoa pea Taʻolangaʻi. Maʻimoa ko ia ko e Tavake. ʻE ko e ngaahi kalapu ko eni ʻoku nau ʻuluaki e konga ʻuluaki he taimi ni. Ko e kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga, ke nau tātuku mai ʻa e takai ʻuluaki ʻo ʻetau feʻauhi ki he efiafi. Kiʻi liliu foki e polokalama he ko hono atu ē ʻanenai ko nautolu kuo lava mai. ʻAi ko e Mosimosi foki ena ʻi he fika tolu. Ka ko eni ʻoku nau ʻosi pō fakaʻosi. Ka ko Kalaʻau eni. Kalapu Sikolasipi Motu Maka, fakaʻofoʻofa ʻenau teuteu. Ko e puka ʻe tōmui atu ʻetau letiō, ko e puka femeʻaʻaki ko e Fale Alea Tonga. ʻOku tau kamata atu pē mo ʻetau live stream. Mo e talitali fiefia ʻa e Tonga kātoa ʻi Tonga ni mo tolu mo e ʻomo mai ʻi loto ngaahi kātoanga mo e conference. Mālie hiva. Tāpinga ia Motumaka. Pea mo e kalapu sikolasipi Motumaka. Fakamālō atu Tēvita Pifeleti. Pukepuke mai ʻa e fānau ʻi he hiva leʻo. Fakaʻosi ʻaki ʻetau feʻauhi he takai ʻuluaki hangē ne u ʻosi fakahoko atu, kalapu Mosimosi Koula, pea mei he Hala Tukutonga ʻi Maʻufanga. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku fakaongo mai ʻa e taha kotoa ki he ngaahi pale ʻo e feʻauhi ʻo e efiafi ni. Pea ko e kalasi ʻe ua ko eni ʻoku fai ai e feʻauhi, ʻoku tatau pē hona ngaahi pale ʻi he pale ʻuluaki, ua mo e tolu. Ko e pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 3000, pale hono ua, ko e paʻanga ʻe 2000, pale hono tolu, ko e paʻanga ʻe 1500. Pea ʻoku ʻi ai mo e fakahounga taki paʻanga ʻe 500, pea maʻa e ngaahi kalapu ʻe ʻikai ke nau kau ʻi he pale ʻuluaki, ua mo e tolu. Kalapu Mosimosi Koula mei Halatutonga, Maʻufanga, ko ʻenau hiva ko e Pei ʻo Manumataongo. ʻI he feʻauhi tauʻolunga leva, ko hono pale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 1000, pale hono ua paʻanga ʻe 700, pea ko e pale hono tolu ko e paʻanga ʻe 500. Pea ʻi ai pea mo e pale fakahounga, pea maʻa e kau finemui kotoa pē naʻa nau kau mai ki hono tauʻolungaʻi ʻo e hiva maʻimoa ʻo e efiafi ni. Taha. Ua. Tolu. Leʻo mosimosi kolo hangē ko e tuʻutuʻuni ko e ngaahi matanga ʻo e kolo. Lave ki he pei ko ia ʻo Manumatango. Lave ki ʻApanolo. Lave ki loto Maʻufanga. Hala Touliki, ki he Hala Tukutonga. Moutolu meʻa mai mei ʻapi na, mou fakamaau pē foki moutolu. ʻO mālō ʻetau fakataha mo e 87.5. Pea pehē ki he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Tau hanga ki he konga hono ua. Pea ko e hiva tuʻutuʻuni ʻo e efiafi ni, ko e hiva ʻo ʻAhoʻeitu, ko e Tavake. Ko e hokohoko ʻo ʻetau feʻauhi ʻi he sivi hiva tuʻutuʻuni, ʻe muʻomuʻa tafi malaʻe mai pē ai ʻa e kalapu Siafu, pea mei Nukunuku. Pea hoko mai ai ʻa e kau hiva Hala Tukutonga. Fika tolu mai ʻa e kalapu Fāʻonelua. Pea fika fā mai ʻa e Tākanga Toʻutupu mei Teʻekiu. Fika nima e kalapu Sikolasipi Motu Maka. Pea toe fakaʻosi mai pē he kalapu Mosimosi Koula Hala Tukutonga ʻa e konga hono ua ʻo ʻetau sivi hiva kakala ʻo e efiafi ni. Ko e kalapu Siafu ʻo e Kolotau ko Hule pea mei Nukunuku. Ko ʻenau kiʻi fefine tauʻolunga, ko Kapiolani Paea ʻi ʻOkalani Taulafo. Kalapu Siafu ko e tau lahi ʻenau kau ko ia. ʻA e kalapu Siafu ko e tau lahi ʻenau kau mai ki he ngaahi feʻauhi pehē ni. Tau lahi ʻaupito. Ko e tuʻutuʻuni ko e Tavake, ʻa e fasi ko e maʻu muʻa. Ka ʻe tauʻolungaʻi. Kei talitali fēfē moutolu mou kau mai, ngaahi ouau ko ia ʻoku fakahoko lahi kātoanga ʻi Tonga ni. Toki faingamālie pē eni ke tau kau fakataha, talitali fēfē atu kimoutolu. Tau lahi ʻaupito naʻa pē nautolu he taimi ni. Ko e teunga tauʻolunga ʻo Kapiolani Paea ʻi ʻOkalani Taulafo. Mei he Lua Vaila, Muifuiva ʻo e ʻOtu Muʻomuʻa, Vai ko Funga Faʻatoto mei Koulo, mo e Kolotau ko Hule, Funga Feleʻave mei Nukunuku. Tapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ni. Pea holo pē hoʻo meʻa. Tulou mo e ngaahi haʻa tupuʻa ʻo e fonua, kau lavelave atu ki hoku teunga tauʻolunga. Ko e fakaʻotusia ʻoku tui ki he kie Tonga. Naʻe tā ʻa e kie mei he ʻapi ko Lolokea, pea haka ʻo tataʻo ʻi he fanga ko Melekē. Pea hake ʻo lanu he vai ʻo Funga Faʻatoto. Naʻe lālanga heʻeku faʻē ʻi he ʻapi ko Falemasiva. Ko hono pāongo naʻe toli ia mei he ʻapi ko Talafaiva. Pea ukufi hono puleʻoto mei he Lua Vaila ʻi Muifuiva ʻi he ʻOtu Muʻomuʻa. ʻO hake he ʻesi ko Lopaukamea, pea lanu he vai ko Molou. Ko hoku lolo milimili, ko e aoao kakala mei he fanga falihipako. Pea lote he fuʻu ʻovava ko Longomoeloto. Ko hoku kahoa ko Heilala Tui Pitoingalau. Ko e toli aoao mei he Kolotau ko Hule, ʻo fuifuitahi ʻi he naua ʻo e toa Fāʻone. Ko hoku tekiteki, ko e fā mo e heilala, ko e lanu ʻo e taʻataʻa, ko e laveʻanga ʻo haʻa tangata. Ko hoku teunga ki he kātoanga. Fakahaka ʻo e taʻalunga, ʻe Tauʻakiloto, tuʻa ʻofa atu. Efiafi ʻaluʻaki, Kalamisia Fumenunuku. ʻUluaki feʻauhi he konga hono ua. Kalapu siafu ko ia ʻo Nukunuku. Mālie ʻaupito. Ko e tavake mai mo ko e fai taʻolunga ko e tuʻutuʻuni foki ia, ko e hiva tuʻutuʻuni eni. ʻA e hiva ʻo ʻAhoʻeitu, ko e tavake. ʻOku ʻoatu heni ʻa e kiʻi fanongonongo ko eni. Kātaki fakamolemole, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻo meʻalele ʻoku pākingi he tafaʻaki fakahihifo, tafaʻaki ki he palasi, fakamolemole kae ʻunuaki ho meʻalele mei ai ʻi he taimi ni pē. Ko e fiemaʻu eni ke fakaʻataʻatā ange ʻa e tafaʻaki ki he palasi fakatuʻi. Ueʻi leva hoʻo saliote mīsini kapau ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ia. Fakamālō atu ki he kalapu siafu ʻo e kolotau ʻo Kōhule ʻi he kamataʻi mai ʻetau takai hono ua, pea mo e hiva tuʻutuʻuni. Te tau hoko atu ai pē ki he kau hiva hono ua, mei he Hala Tukutonga, mei Maʻufanga. Ko ʻenau kiʻi fefine tauʻolunga ko Maria Bernadette Minieni Kaihea. Ko e hiva foki ʻo ʻAhoʻeitu, ʻa e tavake ʻi hono lēkooti ʻi he tohi Songs and Poems of Queen Sālote, ʻoku peheni hono puipuituʻa. Prince ʻAhoʻeitu ʻUnuaki ʻo Tonga, the youngest of Queen Sālote's grandchildren, was born on 12 July 1959. The third son and the fourth child of Crown Prince Tupoutoʻa Tungī and Princess Mataʻaho. Queen Sālote composed the first part of the song, and Prince ʻAhoʻeitu's mother, Princess Mataʻaho, completed the poem and composed the music. Maria Bernadette Minieni Kaihea. Tulou, tulou, tulou. Tapu ki he heilala tangitangi ʻo e ʻapi ko Māhina Fekite mo hono fuifuilupe. Kau hūfanga atu he tala kakato ʻo e fonua kuo aofaki he kātoanga ni. Kau laka fakaalaala atu pē ke fakahā hoku kakeʻi he kātoanga heilala ʻo e 2024. Ko hoku hingoa ko Maria Bernadette Minieni Kaihea, ʻo e Hala Tukutonga, ʻAhopanilolo, Tongaleleka Hihifo Haʻapai, nofo lata ʻi Pilitānia. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ko e Fakalala ʻo Pilolevu. Ko hono kupesi, ko e ngatuʻuli kuo tui ki he kiefau, ne tataʻo he kasivakiʻanga he fanga ko Paluki, pea lanu he maka ko Loupua. Ko e kiefau, ko e fakamaʻu ia ʻo e foheloa ʻo e fokololo. He ko e fokololo au, he fakafeʻao e hau, ka hāʻele takavaha ki tokelau. Seuke, ke fakakakato hoku teuteu, ko hoku puleʻoto ne ukufi he tuʻa sivi valu. Pea fai hono sani he taulanga 42, ke u teunga ʻaki ki he kātoanga heilala 2024. Ko hoku kakala fakamokomoko ko e tekiteki, mo e tekiteki, ko e aoao kakala ia hoku mehikitanga, ke u laukau ʻaki he uike heilala. Ko e sisi, ko e sisi fale naʻe lālanga ʻe heʻeku ngaahi faʻē, mei Niukafa, ʻo Lakifue, pea tataʻo he matamataʻu ʻo Manavanga. Matamataʻau ʻo Manavanga. Ko e punake fakahaka ʻo e tālunga ni, ko ʻeku faʻētangata pē, ko Pouanga. Tulou atu. Kae tuku ke u fakataupasi pē mo ʻoatu e talamonū ni mei he pataloni ʻo e kau hiva Hala Tukutonga. Lord Fakafanua, ki he kātoanga Heilala. Mo e teuaki ʻo e ʻaho fakahifo e laʻā ʻo Tonga ʻoku ʻi he taloni. Tauange ke tau maʻu ha uike Heilala fiefia, tuʻa ʻofa atu. Pasipasiʻi mai ʻa e kalapu Hala Tuʻu Tonga. Pehē ke ui fakavavevave pē meʻalele ko ena te nau mavahe tatau mei he Kātaki, C23574, mo e L20658. Ueʻi muʻa hoʻo meʻalele mei he tauʻanga ʻoku ʻi ai, ko e fiemaʻu fakavavevave ia pea mo e kiʻi tuʻutuʻuni. Mālō. Mālie hiva mei he kalapu Hala Tukutonga, pea mo ʻenau kiʻi fefine tauʻolunga ko Maria Bernadette Ninieni Kaihea. Fakamālō atu. ʻE hoko mai ki he siteisi ʻa e kalapu Fāʻonelua, pea mo ʻenau hiva ko eni ʻi he hiva tuʻutuʻuni, ʻa e hiva ʻo ʻAhoʻeitu. ʻE pasipasiʻi mai ʻa e kalapu Hala Tukutonga. Fakamālō atu he kau mai ki he feʻauhi ʻo e efiafi ni. Kātaki, ka ko hoʻo saliote mīsini ʻa e L2658. Ke ke lava hake ʻo ueʻi hoʻo meʻalele, ʻoku mātuʻaki fiemaʻu pē ke ke Tupeni Lani Pulumu Sotehina pea mo e Tavala Lokeha. Nau kahoa. L2658. ʻUluaki hoʻo meʻalele, ʻo tuku hake ki he tafaʻaki fakahahake. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ke ʻoatu pē talitali fiefia, mo tau kau mai muli na, pē ki Tonga ni. Kalapu Fāʻonelua mei Mau feinga atu mei he 87.5 ke mau fakakakato ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko. Lolotonga ʻoku fakaʻosiʻosi atu ʻa e kau hiva Hala Tukutonga ki he paahi fakahahake, kae teuteu mai ʻa e kalapu Fāʻonelua. ʻE fakahoko atu ʻa e toenga ʻo ʻetau kau sponsor ki he Uike Heilala, pea mo e houngaʻia ʻi heʻenau faitokonia ʻa e Heilala 2024. Ko e silver sponsors, Wilfred's Bar and Restaurant, Nisi Trading, Waterfront Restaurant pea mo e Likuʻalofa Resort. Fakamālō atu ʻi hoʻomou kei meʻa mai, kae ʻumaʻā e fakalāngilangi, ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻa e sivi hiva kakala ʻo e efiafi ni, kae ʻumaʻā e kau fakamaau ʻi he ngāue lahi ʻoku mou fuesia ʻi hono siviʻi ʻa e ngaahi kau hiva. ʻI he taimi pē ko ē naʻe lēsisita mai ai e ngaahi kau hiva, ne ʻosi tuku atu ai pē pea mo e ngaahi makatuʻunga ʻe fai ʻaki hono fakamāuʻi ʻo e hiva. Ka ko eni kuo maau mai ʻa e kalapu Fāʻonelua. Pasipasiʻi mai kātaki. Fakamālie Folahaka, ʻEiki Fefine Tauʻolunga. Fakamālō atu kia Sione Toʻa pea mo e kalapu 462, kae ʻumaʻā Moala Soakai, naʻa ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga. Ko e ui fakaʻosi pē eni ki he meʻalele fika L20658. L20658, ko e veeni lanu ʻuliʻuli, ʻoku pākingi ki he tafaʻaki fakahihifo, ka ko e tafaʻaki ki he palasi fakatuʻi. Fakamolemole ʻunuakiʻi hoʻo meʻalele, ko ʻeku fakatokanga fakaʻosi atu pē eni. Mālō. Teuteu mai ki he funga siteisi ʻa ʻetau kalapu hono fā, ko e Tākanga Toʻutupu, pea mei Teʻekiu. Pea hangē ko e lea mālie ʻo e maʻimoa ʻo e efiafi ni, ʻauē, ʻaē, ʻa e tavake. Talakikapu, pea mo Late. Veitatalo, Takaunove, ko e ekiaki, kei siu pē. Ko e kau hiva Tākanga Toʻutupu ʻa Teʻekiu, ko ʻenau kiʻi fefine tauʻolunga ko Keleni Lutui. Mo e fakamālō atu ai pē ki he ngaahi kau hiva kotoa pē ʻi he poupou mai ki heʻetau maʻimoa sivi hiva ʻo e Uike Heilala 2024. Lolotonga kau fakataha foki pea mo e Uike Heilala ko e 2024, pō ni hono tolu. ʻOku hoko mai ko e aʻu mai ko eni ko e pō ni ko e feʻauhi tāmelea mo e hiva, tāmelea mo e tauʻolunga. Konga hono ua. Ko e hiva mo e tauʻolunga ko e tuʻutuʻuni eni. ʻE ko e maʻimoa ko e tavake, ko e mo e taʻine tauʻolunga. Toʻutupu. Thank you. Pasipasi mai ʻa e Tākanga Toʻutupu pea mei he Fuekafa mei Teʻekiu. Fakamālō atu Tonga Matamoana, Tama Tongo pea mo e kau hiva, kae ʻumaʻā ʻa Leni Lutui, ʻe fakahoko mai ʻa e tauʻolunga maʻa e Tākanga Toʻutupu ki heʻenau feʻauhi hiva tuʻutuʻuni he efiafi ni. ʻE hoko mai ʻa e kalapu sikolasipi Motu Maka, ko ʻetau feʻauhi ia hono nima, pea fakaʻosi mai ʻe he kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tuku Tonga. Kalapu sikolasipi Motu Maka mei Kalaʻau, ko e kiʻi fefine tauʻolunga, ko Lilika ʻImoana Takitaki. Feʻauhi hono nima mei Kalaʻau. ʻOsi eni pea toe pē taha. Fakamālō pē foki ki he ʻEiki Minisitā mo e CEO ko ia ʻo e Potungāue Takimamata Tonga. Pasipasi mai ʻa e kau hiva lelei tau kau fakataha ʻi he Letiō 87.5 pea pehē ki he live stream hono nima ʻo e Heilala Festival ʻo e 2024. Tau laka ki he fika nima. Kalapu sikolasipi eni. ʻA e Motu Maka eni mei Kalaʻau. Pea mei Kalaʻau. Fakamālō atu Tēvita Pifeleti ʻi hono pukepuke mai ʻa e kau hiva, kae ʻumaʻā Lilikaimoana Takitaki ʻi he fakahoko ʻa e tauʻolunga mālie ʻo e efiafi ni. Toe pē taha. ʻE tau tuku ʻaki ʻa e kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga, pea mei Maʻufanga. ʻE taha pē foki ʻa e kalapu ko ia ʻoku ʻikai ke nau meʻalea. Te auhi ko eni he kalasi hono ua, ʻa e hiva maʻimoa pea tauʻolunga. Nautolu eni naʻe toki ʻosi atu ʻa e ʻOku fakafofongaʻi mai ʻe Katalina Takai ʻa e tauʻolunga pea mei he kalapu Mosimosi Koula Hala Tukutonga he efiafi ni. Ka hili leva ʻa e feʻauhi ko eni ʻa e kalapu Mosimosi Koula ʻi he tau takai hono ua, ʻe fakahoko atu ʻa e lea fakamālō ʻo e efiafi ni ʻe Tēvita Tuʻakipulotu Maʻu, lolotonga ia ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue ʻa e kau fakamaau, pea tuku ki he ongo ʻātita ke na ʻomai ʻa e ola ke ui atu ʻi he efiafi ni kimuʻa pea toki fakahoko ʻa e lotu tuku ʻe he tangataʻeiki faifekau. Foaki pē ʻa e ngaahi pale he efiafi ni, pea tau fiefia ʻi he kei meʻa fuoloa heni ʻa e fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, Lord Lasike, ko e fakalāngilangi ʻo e kātoanga sivi hiva kakala ʻo e efiafi ni pea mo e Heilala 2024. Ko e teunga tauʻolunga ʻo Katalina Takai, pea mei he kau hiva ʻa e kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga. Ko hono teunga ko e Loukie ʻo e ʻapi ko Haʻalata. Naʻe tataʻo ʻi he fanga ko Paluki, pea toki lanu ʻo amoamo mo moemoeʻi ʻe heʻene ngaahi faʻē he ʻapi ko Tono. Ko hono sisi, ko e sisi kafa naʻe fī heʻene kui ʻi he ʻapi ko Niuvākai, pea fono ʻaki ʻa e puleʻoto naʻe ukufi ʻi he tuʻa liku ʻo e fanga mapu ʻo Tonga. Pea lanu ʻi he vai ko Puna. Ko hono vesa ko e sisi kafa. Pea mo ia, kuo fakapipiki ki ai ʻa e tofe naʻe ukufi mei Nuoʻanga ʻo fakangingila ʻi he fanga ko Sī. Ko hono tekiteki ko e pulu kuo tui fakamatalaʻiʻakau heʻene fanga kui mei he malau ʻo Vailahi. Pea ko hono kahoa, ko e pipitongi ʻoku tui heilala, naʻe toli mei he sia ʻo Tēvolo. Ko hono lolo tākai, naʻe lote ʻo tauaki he ʻapi ko Mātuku ʻa e Tau, pea kuo feluteni mo faifio, ʻo toki ʻalaha mo manongi, ke ne tākai mo fakamanimani ʻi ha haofanga ʻo ha kakai tokolahi. Tuʻa ʻofa atu. Mālie hiva, mālie tauʻolunga. Ko e lava kakato ia ʻo ʻetau feʻauhi sivi hiva kakala ki he efiafi ni. Fakamālō atu ki he kalapu Mosimosi Koula Halatukutonga, ʻia Suli Fifita kae ʻumaʻā Paula Kolo mo e kau hiva hono kotoa, pea mo e fefine tauʻolunga ʻo e efiafi ni, Katalina Takai. Ko e kimuʻa pea lava mai ʻa Tuʻakipulotu ʻo fakahoko atu fakafofonga e lea fakamālō ʻo e efiafi ni, ke u kiʻi fakamanatu atu ʻa ʻetau polokalama ki he ʻaho ʻapongipongi. Pea mo e Heilala Festival 2024, mo Potungāue Takimamata, mo Folau ʻEveʻeva. ʻI he 5:30 pongipongi ʻauhu, ko e sumbalala ia ʻi he holo ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. ʻI he taimi 10 pongipongi, ʻe fakahoko ai ʻa e Miss Heilala sumbalala ʻi he 5:30, 5:30 ki he holo ʻApifoʻou, taimi 10 pongipongi, ko e lālanga kato competition ia, ʻe fakahoko ia ʻi he kolo Heilala, ʻi heni pē ia, pea ʻi he taimi tatau ʻe lele pea mo e fakaʻaliʻali ʻa e Tonga Handicraft Association ʻi he Digicel Square, taimi 10 ʻauhu pē mo ia. ʻI he 6 efiafi leva, ʻo hangē ko e efiafi ni, ʻe fakaʻaliʻali ai ʻa e Ex-Community School Culture Night. Fakaafeʻi atu ke mou toe meʻa mai pē ki ai. Faingamālie ko eni ʻe kole kia Tuʻakipulotu Maʻu, ko e taha e kau ʻōfisa māʻolunga e Potungāue, ke ne fakahoko atu ʻa e lea fakamālō, lolotonga ia ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau ngāue ki he efiafi ni, mei he kau fakamaau, ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kia ʻAtunaisa Taumoepeau, pehē kia Faivamālie, ʻumaʻā ʻAtolomake Helu. Naʻa nau fakahoko ʻa e fakamaau ʻo e ngaahi hiva, pea pehē kia Pasemata V. Taunisila, mo Lupe Haʻamoa ʻIlaiū, kae ʻumaʻā Metuliki Fakatava, ʻenau fuesia mai ʻa e fatongia ko hono fakamaauʻi ʻo e tauʻolunga ki he efiafi ni. Tuʻakipulotu Maʻu mo e lea fakamālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai ʻo hotau kolo Tonga. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, Taʻahine Kuini. Fakatapu ki he Pilinisi Kalauni mo e houʻeiki fonua. ʻAtu e fakatapu mavahe eni ki he fakalangilangi ʻo e efiafi ni, Lord Lasike. ʻAtu e fakatapu eni ki he kau fakaafe kotoa, tau kau ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou kole muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo hūfaki ʻe he MC ʻo e pō ni. Kae tuku muʻa ke u kouna e fatongia kuo tuku moʻoku ke u fakahoko ʻa e lea fakamālō ʻa e kātoanga sivi hiva ʻo e efiafi ko eni. ʻUluaki pē fakamālō ʻoku ou tomuʻa tuku pē fakamālō ki he Tamai Hēvani, koeʻuhi ko ʻene taulama hao ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia mai e efiafi fakakoloa ko eni. Talaʻehai naʻe hoko faingataʻa e fonongaʻanga. Ka ʻoku tau fakamālō pē koeʻuhi ko e ʻeikivaka e Tamai Māfimafi, tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOatu eni e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he fāfā lāngilangi, Lord Lasika. Koeʻuhi ko e tali ʻa e fakatangi naʻe fai mei he Potungāue, fakakoloa ai e kiʻi polokalama ko eni. ʻOku houngaʻia moʻoni ki he Potungāue ʻa e loto māʻulalo ʻa e feituʻu na. Tali ʻa e fakaafe naʻe fai mei he Potungāue, mau laveʻi pē ko e taha eni ha ngaahi fatongia, ʻa e sivi hiva ʻoku laumālie lelei ki ai e fāfā lāngilangi. Pea mau fakamālō ʻe mau toutou lele atu, fakaafe ki he feituʻu na, tali lelei ʻa e kole naʻe fai. Ua e fakamālō, fakamālō atu heni ki he kau fakaafe kotoa, kau sponsor, mou lava mai he efiafi ko eni ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. ʻI ai e fakamālō atu meiate kimautolu he Potungāue, fakafofongaʻi ʻa e Minisitā, maʻa e Pule Lahi, Potungāue hono kotoa, ʻi he ngaahi poupou hono kotoa ʻoku mou fakahoko. Malava ke ikunaʻi, malava ke fakahoko ai ʻa e polokalama Uike Heilala ʻo e taʻu ko eni. Kau homou poupou ʻi he ngaahi tokoni lahi, ke fakakakato e ngaahi fatongia ʻa e Potungāue, ke fakalava, ke nau fakakakato ʻa e ngaahi polokalama ko eni. ʻOatu fakamālō heni ki he kau fakamaau ʻo e efiafi ko eni. Hangē pē ko ē naʻe ʻosi fai hono fakafeʻiloaki atu ʻe he MC ʻo e efiafi ni, ʻa e kau fakamaau ʻetau polokalama. ʻOku ou tui ko e fatongia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fatongia ʻe faingofua. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō atu mei he Potungāue kiate kinautolu. Nau lototoʻa, nau tuʻu maʻa tali e fatongia ko eni, ʻo fakakakato ʻa e kole naʻe fai mei he Potungāue. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu kau fakamaau. ʻOku laveʻi pē, ʻoku ʻikai ngata eni e fatongia, ʻa e ngaahi fatongia ʻoku hanganaki mai ʻi he Uike Heilala, ʻoku nau toe toʻo fatongia pē ai, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō atu ʻi hoʻomou kei loto lelei, ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ko ia. ʻOatu fakamālō heni ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Lakapi Feleti, koeʻuhi ko e lotu kuo ne tataki ʻaki ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni, kamata lelei ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai e fakamālō atu. ʻOatu fakamālō heni ki he ngaahi kalapu. Ki he ngaahi kalapu kotoa ʻoku nau kau mai he polokalama ʻo e efiafi ni. Naʻe fai ʻa e fakaafe ki he ngaahi kalapu ko eni, naʻe ʻamanaki naʻe kalapu ʻe hiva naʻa nau ʻamanaki ke nau veipā he efiafi ni. Ka naʻe toki maʻu mai pē ʻa e fetuʻutaki ʻaneuhu ki he Potungāue, ʻa e siʻi ngaahi kalapu nau moʻua ʻi he ngaahi fatongia kehekehe. Ka ʻoku fakamālōʻia pē he Potungāue ʻi he efiafi ko eni ʻa e siʻi kau ngaahi kalapu, kau palesiteni, kuo nau lava mai ke fakakakato ʻa e kiʻi polokalama ko eni ʻa e Potungāue. Mau laveʻi pē ʻoku ʻikai ko ha ngāue eni ʻoku faingofua. ʻA e taimi naʻe tuku ki hono teuteuʻi, e ivi naʻe teuteuʻi ʻaki e polokalama ko eni. Pea ko ia ʻoku fakafofonga atu ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, ki he kau maʻu lakanga hono kotoa ngaahi kalapu, kae ʻumaʻā e kau mēmipa. Mau laveʻi pē, ʻi he taʻu kotoa pē, ʻoku mou poupou mai ki he kiʻi polokalama ko eni, pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni meiate kimautolu, ʻa e Potungāue, ʻi he ngaahi poupou ʻoku mou fakahoko. ʻOatu foki ʻa e fakamālō heni ki he kau fefine tauʻolunga ʻi he efiafi ni. ʻO hangē pē ko e lave naʻe fai ki he ngaahi kalapu, ʻoku mau laveʻi pē mei he Potungāue, ʻa e ngaahi fatongia ʻoku mou fakahoko, ʻa e teuteu e ngaahi teunga tauʻolunga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi eni kiate kimoutolu. Ka ʻoku mau houngaʻia moʻoni kiate kimautolu, ʻa e ngaahi poupou kotoa ʻoku mou fakahoko. Pea hangē pē ko e kātoanga ʻo e efiafi ni, efiafi sivi hiva, ko e taha foki ʻa e hiva, taha foki eni ʻoku ʻi he Potungāue, ʻoku ʻi ai e vaʻa ko eni ki he anga fakafonua mo e talatukufakaholo. Pea ko e taha eni e ngaahi ʻēlia ʻoku ne tokangaʻi kina e vaʻa ko eni ko e hiva. ʻOku kau foki ʻetau hiva heʻetau ngaahi ʻulungaanga tukufakaholo ia ʻa Tonga ni. Pea ko e taha eni e kiʻi polokalama ʻoku faʻa fokotuʻutuʻu ʻe he Potungāue ko eni, ʻi he vaʻa ko eni, ko e kau pē eni hono fakatolonga, mo pātoloaki, ʻa e ngaahi ʻulungaanga tukufakaholo ko ia, maʻa e kakai e fonua. Mau laveʻi pē ʻoku lahi e taimi lahi, kuo kamata ke mole atu ʻetau ngaahi ʻulungaanga faka-Tonga mei he toʻu tupu. Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki mo e fakaʻamu ʻa e potungāue ko eni, ʻe hoko e ngaahi polokalama ko eni ko ha meʻa te ne fakaʻaiʻai ai ʻa e hako tupu e fonua. Ko ʻetau koloa ena ʻe tuku mai mei heʻetau toʻu tangata kimuʻa. Ko ʻetau hiva, ko ʻetau ʻulungaanga fakafonua. Ko ʻetau ngaahi meʻa ia ʻoku tau makeheʻanga ai mei ha toe meʻa ʻi māmani. ʻA ʻetau ngaahi ʻulungaanga tukufakaholo. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ia ʻa e potungāue, ke tau laukau ʻaki ʻa hotau Tonga, ke tau laukau ʻaki ʻa hotau ngaahi ʻulungaanga tukufakaholo fakafonua, ʻe tautefito ʻi he hiva, kae pehē ki he tauʻolunga. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō. Fakamālō atu heni ki he kāinga Tonga hono kotoa, mou meʻa mai he ngaluope, pehē ki he ʻea, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he kolo Heilala ʻi he efiafi ni. ʻE fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou kei poupou mai ki heʻetau ngaahi polokalama ʻi he efiafi kotoa pē. ʻE hangē pē ko ia kuo ʻosi tuku atu ʻe he MC, ʻa e ngaahi polokalama ʻoku hanganaki mai mei he kahaʻu. ʻE fakaafe kiate kimoutolu ke mou meʻa mai tau kau fakataha ʻi he fakafiefia ʻa e uike Heilala, mo e teuaki ko hono fakamanatua ʻa e ʻaho ʻaloʻi ʻEne ʻAfio. Pea hangē pē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai ko e kātoanga Heilala foki, tau longolongo kātoanga e fonua ki he teuaki ngaahi uike kātoanga ko eni. ʻOku ou tui ko ʻetau kau fakataha ʻi he ngaahi poupou, ʻi he ngaahi polokalama ko eni. Ka ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia mei hoʻomou potungāue ʻi he poupou kotoa ʻoku mou fakahoko. Fakatauange ke tau maʻu ha uike Heilala fiefia ʻi he taʻu ko eni, pea ke tau kei laukau ʻaki hotau Tonga, Tonga ko hotau laukauʻanga. Mālō ʻaupito. Ko e fakamālō ē kuo fakakakato atu e tuʻakipu lotu maʻu, pea mei he potungāue. Ko e, ʻoku ou tokangaʻi atu kei ngāue mālohi pē ʻa e ongo ʻatita ki hono fakamāʻopoʻopo ʻetau ola ki he efiafi ni, kole atu ki he ngaahi kalapu, teuteu mai homou tokotaha, ke ne lava mai ʻo maʻu atu homou pale mei he ʻEiki Fakalangilangi ʻi haʻane maau mai. Ka ʻi he kiʻi taimi ko eni fakamolemole DJ, tuku mai muʻa ha kiʻi fasi. Ko e fasi ia ʻo e kau poupou mo e kau mamata. Ka ʻoku ʻoatu pē kole tōmuʻa, fiefia fakafeʻunga pē, ka tau talitali ʻa e ola pea mei he ʻatita. Sekoni pē 15, DJ kātaki. There's an island across the sea, Kingdom of Tonga, Kingdom of Tonga. And it's calling, it's calling to me. Kingdom of Tonga, Kingdom of Tonga. Mālie, mālie fakavelavela. ʻEiki Fakalangilangi, kuo maau mālie mai ʻa e ngāue ʻa e kau fakamaau, pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻa e ongo ʻatita. Pea ʻoku ou kole ʻa e faingamālie ko eni ke ke angalelei pē muʻa, kae foaki ange ʻa e ngaahi pale. Pea te tau foaki pale ʻe fakahoko atu pē ʻa e tolu, ua, pea mo e pale ʻuluaki ki he ongo feʻauhi ʻe toko ʻe ua ko ē naʻa tau fakahoko, ʻa ia ko e hiva fili, pea mo e hiva maʻimoa, pea pehē ki he pale tolu, ua, pea mo e ʻuluaki ʻi he tauʻolunga. Ko e ngaahi kau hiva ko ē ʻe ʻikai ui atu, ʻoku ʻi ai pē hoʻomou pale fakahounga, pea maʻu kotoa atu pē ia mei he ʻōfisi ʻo e takimamata, ʻi haʻamou fetuʻutaki mai, ʻo ʻikai ko e ʻanai ni pē, toki vakai mai ʻi he ʻaho ʻapongipongi ʻo fai atu ai, kae fai e ngāue ʻa e potungāue ki heʻetau ngaahi pale. Fakamolemole ʻEiki Fakalangilangi, ʻe meʻa mai ke foaki ʻa e ngaahi pale. Te tau kamata pea mei he hiva fili. ʻI he hiva fili naʻa tau feʻauhi ai ʻetau ngaahi kalapu ʻe ono, Pea ko e pale hono tolu, ʻoku foaki ia ki he kalapu Siafu ki Nukunuku. Kātaki fakafofonga e kalapu Siafu, lava mai ʻo maʻu ʻa e pale, ʻa ia ko e paʻanga ʻe 1500. Mālō. Ko e pale hono ua, ʻoku foaki ia ki he kau hiva ʻa e Hala Tukutonga mei Maʻufanga. Pale hono ua mo e paʻanga ʻe 2000 ki he kau hiva Hala Tukutonga pea mei Maʻufanga. Ko e pale ʻuluaki ki he hiva fili, ʻoku foaki ia pea ki he kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga ki Maʻufanga ai pē. Kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga ki Maʻufanga mo e pale ʻuluaki ʻi he hiva fili, ko e paʻanga ʻe 3000. Mālō ʻaupito. Ko e konga hono ua ʻa e hiva maʻimoa, ʻoku foaki ʻa e pale hono tolu, pea mo e paʻanga ʻe 1500 ki he kalapu Siafu ʻe pē ki Nukunuku. Kolotau ʻo Hule. Lava mai e fakafofonga mei he kalapu Siafu, mālō ʻaupito. Pale tolu ia ki he hiva maʻimoa, ko e paʻanga ʻe 1500. Mālō. Pale hono ua ki he hiva maʻimoa, ʻoku foaki ia ki he kau hiva ʻo e Hala Tukutonga pea mei Maʻufanga. Ko e pale paʻanga ʻe 2000. Pea ko e pale ʻuluaki ki he hiva maʻimoa, ʻoku toe ʻave pē ia ʻe he kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga ki Maʻufanga. Ko e pale paʻanga ʻe 3000. Ko e ngaahi kau hiva ʻa e Tākanga Toʻutupu, mālō. Kalapu Fāʻonelua pea mo e kalapu Sikolasipi Motu Maka, ʻe maʻu atu pē mo ngaahi pale fakahounga pea mei he ʻōfisi ʻo e takimamata. Ko e tauʻolunga. Ko e pale hono tolu ʻo e tauʻolunga foaki ia ki he kalapu Sikolasipi ʻa Motu Maka ki Kalaʻau. Pale tolu ʻo e tauʻolunga, ʻoku foaki ia ki he tauʻolunga naʻe fakahoko mei he kalapu Sikolasipi ʻa Motu Maka mei Kalaʻau. Mālō. Ko e pale hono ua ki he tauʻolunga, ʻoku foaki ia ki he kalapu Mosimosi Koula ʻo Hala Tukutonga ʻi Maʻufanga. Ko e ngaahi pale ki he tauʻolunga, ko e pale tolu, ko e paʻanga ʻe 500, pale hono ua eni, ko e paʻanga ʻe 700. Foaki ki he kalapu Mosimosi Koula ʻo e Hala Tukutonga. Mālō. Pea ko e pale ʻuluaki ki he tauʻolunga ʻi ʻo e maʻimoa tavake ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻave ia he kalapu Fāʻonelua ki Lapaha. Pea mo e pale paʻanga, ko e paʻanga ʻe 1000. Lava mai ha fakafofonga mei he kalapu Fāʻonelua. Mālō. Kātaki mou pasipasi mai ko e lava ia ʻetau foaki pale ki he efiafi ni, pea mo e fakamālō atu ki he Feituʻu na Lord Lasike ʻi he meʻa fuoloa, pea mo hono fakalāngilangi ʻa ʻetau maʻa lali ʻo e efiafi ko eni. He ʻikai te u toe fakalōloa, te u fakaafeʻi heni ʻa e tangataʻeiki faifekau, Laki Pifeleti, ke ne fai ʻetau lotu tuku ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Ke tau lotu. Mau fakamālō atu ʻEiki hoʻo kau mai he ngāue pō ko eni. Mau ikuna koeʻuhi naʻe kau mai ʻa e ʻAfiona ʻo tau ngāue, ʻo mau ivi ai siʻi kau hiva mālie he pō ni, ka naʻe fiefia e matanga. Mālō hoʻo kau he kau finemui naʻa nau fola haka he pō ko eni. Mālō mo hoʻo kau mai he fāfā langilangi, Lotu Lasike. Siʻi kau fakamaau naʻa nau fua e fatongia mamafa he pō ko eni. ʻIkai ke ngalo heʻemau lotu ʻa e taki pea mo e kau ngāue e potungāue ko eni, fokotuʻutuʻu ʻa e uike Heilala ko eni. Ngaahi polokalama ʻoku toe ke tau ngāue mo e ʻAfiona, uike ni ka mau ʻi ka haʻu ʻo mau aʻu ki ha ʻaho ke mau fakamanatua ai hono fakahifo e hau e fonua. ʻAmanaki ai ke mau mātuku he pō ni, maluʻi kimautolu. Ka meʻa atu e fāfā langilangi pea mau tutuku atu, maluʻi kimautolu ke mau aʻu ki he ngaahi feituʻu takitaha te mau fononga ki ai. ʻA e toenga e fononga ke tau ngāue mo e ʻAfiona. Tāpuekina kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he pō ko eni, pea fai siʻomau fakamonūʻia mei langi na. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi ʻaloʻofa ke tutuku mo kimautolu ni kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Pea ko e kakato ia ʻa e ʻaho hono tolu ʻo e kātoanga Heilala 2024, ko e efiafi Sivi Hiva Kakala. Fakahoko pē ia ʻi he kolo ko ia, Kolo Heilala, Heilala Village, ʻi he Uafu Kōvuna ʻi Nukuʻalofa. Fakatauange naʻe lelei atu ʻa e fai fatongia ko ia ʻo e pō ni, hangē ko e ngaahi ikuna. Sia Fu mei Nukunuku, pehē foki ki he Hala Tuʻutonga mei Maʻufanga, Mosimosi Koula mei Maʻufanga. Tatau pē e tuʻunga ko ia ʻi he hiva fili, pea pehē foki ki he maʻimoa. Ko e tauʻolunga ʻo e foaki ia ki he club scholarship ko ia ʻa e Motu Maka, pea hoko muʻa e Mosimosi Koula, kae ʻuluaki e Faʻanelua. Ko e lahi ko e ngaahi fanongo ʻoku tali mai mo e ngaahi tauʻaki pehē, fakatauange te tau fetaulaki lelei, tatau pē he Letiō 87.5 pea pehē foki ki he live stream ʻa e Broadcom Broadcasting. ʻOku fakahoko ko e pō ni, ko ʻapongipongi, ko e feʻauhi Langato, ʻe fakahoko ia ʻi heni. ʻIsa ko e Sumbalala ʻi he pongipongi ia, fakahoko ia ʻi he holo ko ia ʻo ʻApifoʻou. 10 ko e feʻauhi Langato, fakahoko ia ʻi he kolo Heilala. Pea ko e fakaʻaliʻali ko ia ʻa e nima meʻa ʻa e houʻeiki fafine ʻe fakahoko ia ʻi Teachers Square ʻi he efiafi ʻi he taimi 6, ko e X-School ʻenau fakaʻaliʻali ko ia ʻe fakahoko ai. ʻOatu hangatonu ai pē ia ʻi he live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Fakamālō pē ki he Potungāue, naʻa nau lelei ke tau kau fakataha, ke tau vahevahe. Moutolu mei muli na, mau ʻofa atu. Moutolu ʻi Tonga ni, mau ʻofa atu. Moutolu ko ia ʻi Nukuʻalofa ni, mo moutolu lava mai heni, mau ʻofa atu kia moutolu. Ka fakafatongia ko ia ʻi he pō ni ko e timi ia ko ē ki he uike Heilala, Webster Lea, pehē foki kia Filia Vaea. Pea pehē foki ki he taki ʻo e timi ko ē, ʻEne Foʻotalefo Tuʻifua, Vausa Slovaka. Mou meʻa. Tapu mo e Fisi, ko e lilio, kuo ʻave ia ʻa hoku loto. Ne hai Finekai e fakahoko ʻaki ai ʻofa ni teʻeki toʻo. Siʻi lile ʻo e toafa, ʻe kulupe ko e ʻofaʻanga. Tae ai pē tonu ia ʻe Kakala. Ne hoko ia ʻi hoku ʻangaʻanga. Tafetoliki, ʻaloʻimata, ʻi he ʻamanaki ni kuo hala, Lauʻililiuini, Fine Petala, Liliope, ʻAloni Kakala. Niu talanoa mo hoku loto ni ki he pupunga ʻo Lioni. Ne ke hangē ha taiamoni ʻo leva māmani ko e ʻosi. Tafetoliki,